Ola thi tu te masain kalolom levek chewa tujuma chuan somi chak chuakina a thuron soi mitam takina an hele mitam takina a tha an ti luai ha kan thi ro le don ani somi chak chuak hi chu kan soi fo thina frang em mai ya soi hre le soi lo hi nei vak lo ni chuan adikna phei chuanin eng ang pon beila omzi om lo ani asan chu aril ru hi a ngeta a huai sen hle a dikna chuan tlom tum mi lawang chi hi ni bokani chu wang chuan tungtuma mi somi chak chu kana thon soi kan thlir ho le photanga chuan kan enzo huna khanin comment lama khani lo soi ve le don ne tunjuma chuan sexual abuse le domestic violence abuse atung chang hiron soi ka duwa hei hi thil soi nuam lo ani a ma se thil soi she ani afang takhian soi nge angain ka sha kan society chunga kan mizo community chunga a kheng reng ti shereng chung hian ngai sak hlo lo ber te zinga mi ani ome fel kan du a chat kan du a chuti rualin kan du lo zong te kan soi lan du lo le khovela kan chen na khovela hian a om ve nge ani ti acknowledgement kan pek du lawa wang hian re thei si lawa vo in ni thleng me hian mi in kan chat pui lo tam tak lo tuar to te le la tuar mek ti anom zela hemi chung changa hian hirdan le ngai dan teron soi ve ka duwa amasa in domestic violence kut in thak na kan ti te hi thilpa ngaya kan ngaya atuar na saber tu te chu no pangan ni adot le a me chia te no pangte kut thak ve zeu tur ti long ching te enge thuan oi lo engen sual ti wanga kut thak chin te ani lo pon thinrim shik thak nan shima no pang kut thak chin te hi atam kho me kan rama hian thilpa ngai anga kan enawang hian atwar tu te po in kut in thak na in ri grab na tor lo nuwa engtin nge an ma ni ya effect nei dan hi an in shat lo kong tam takin emotional le mental pain a thlena kan taksa kan chung hi chuan kan physical pain hi mental le emotional pain nen kan la sang theilo kan taksanat na hi kan rilrunat na atangin kan la sang theilo chu wangin kuthak lai chau kha an thun lai ani lo khatiang ang experience she omnut tuk an torna kha mental le emotional pain energetic imprint anei to tlat atwar tu a khan no pan lai kuthak tuar na sa le tlei rol chhuat nuai kuthak tuar na sa te tan chuan midangin thenghil ro ino pan lai thil thleng ani kha arei to lom puitling ni to a anti angot kha ani lo taksana ai ma chuan rilru na le shi an torna kha are theilo an paireng an mani a hian ari grab tu te nen an ho to lawa in ri grab ton turan om to ro hnuwa chuan thenghil mei te po a ol ma se rilruna le shi na tam tak a thlen hi damdoi na ti dam theilawa hun kan potlet theilawa thak danglam thei to bok hek lawa a thleng nge ani ti acknowledge ero kan ti ve thei chun ani po midang ten min acknowledge sak theilawa ino pan lai thil thleng I tlei rol lai thil thleng ani kha min ti sak mei hian riru an du chin tuna nu le pa ni mek le no pang le tlei rol en kol tu te riru in siam lai taksa in siam lai en kol ngai na she thlot lo kut thak ching tam tak an puitlin to hnuwa po in ngai zon na inkara te nu pa inkara te domestic violence tuar na sa tak hi an nun na chan hial khopa kut in thak na sa soitur te po kan she ve nual to kan shiat pui nimia lo po hi soitur tam taka omang mishing kan ron chan len line kumriat tlin ma hi chuan kumriat a chin hnuai lam hi chuan an ngai tu na ain an khoi theya an shiat na hi an la mang na sa zoka chu wang chuan kumriat hnuai lam chin ngat phei hi chu kut thak chian ni lo shim an ma ni a eng trauma nge a thlen don an len hnu thlengin engi an taksa le an taksa pialama an mental le emotional play na eng trauma nge a thlen don
tu manan shat pui lo pui tling te hian kan chelo nu le pa te hian hi angai to se general knowledge atan nei la hei hi no pang sha thiam dan ol sam ber chu no pang I ena sha thiam van har sa iti emo I ena she om itia frustration tam tak apek che chuan kha no pang in a chung rila a feeling a emotion ani no pang ten pui tling te angin an emotions thuk dan an la thiam lo an lang chuak top me an chung rila ni na ngang hi an lan chhuat tir top no pang le emotions chung chang shim ka soi thui don chuan video shan dai a dei don na chu wangin abuse topic a han lut le lokila domestic violence abuse kan normalize a kan inlia me a effect na in sajia kan chelawa fragmentation karon soi tak ang kan hitiang traumatic experience mishingin kan ton reng hian ke mani inner split ron siamani fragmentation na sataka siamani chung ko zinga ani phei chuan ku thak tu te nen chung ko khata chen dun reng phei chuan en kik lai po in no pang kha tlei rol kha in veng ring in omangai don a nervous system kaldan ain war da na dik don lo shim chu tiang nervous system ha dam lo dewa changlian chu apui tlin hnu in ku thak tuar to lo ma se ama hong tam tak nei zui the ni chronic illness te autoimmune diseases kan ti te khoi changin nge lo chua kan ti chuan mentally emotional pain kan taksa a in store na lai a khan chronic illness aron om me ni psychosomatic ven ula achar ta lo om me ang khoi laia emotion suppression in a life point da nge itaksa in na aron siam ti kha achar mu thei na om tin sexual abuse ero hi chu rap thak mawang hian a thleng ti kan sharing chung po in kan normalize me lo sexual abuse hi thilpa ngaya kan en mi lo ma se a rap thak kan ti mawang hian a thleng ani ti hi a thleng theya a thleng ring ani ti hi pom har sa kan ti thung thleng mi lo se kan du tu man tong se kan ti lo ma se a thleng nge ya mi hian an tong renga an tong chhun zom reng boka an ma ni a effect na sa tak ka nei pain na sa tak a thlen ani ti hi kan pom du lo kan hoisan ti ro hoisan awangin da dam thei lo wa thleng lo se kan ti awangin da thlen lo pha thei lo boka atwar tu te kan khongai awang ringotin afan khongai thak tak kan ti awang ringotin an dam lo bok an dam pha lo bok amakati mem chu kan no pan lai po khan ka ngai to china sexual predator ti shiat ngoi ngai no pangte man beta an ki korte po thla ka zamorong kaya fiam chin patling kha puitling in an hu khan dan turani khatiang khan no pang hi chai fiam turani lo ti kha tu manan soi lo reng no pangte khan kan hlau ngoi kha patling kha chungchu ke ni no pan ve lai dei to thil thlengania tun lai a chuan khatiang kha a thlen to lo ko be se no pangte hi zamorong kaya fiam chi an ni lo an che thiam lo ba ka an hlau anwa man ti lo zamorong kaya fiam hin ti lo top turani me ba ka a creepy lutuk puitling patling wow to ta no pang zamo mu cha ka an ke korte po thak saka man be kha thilpa nga ni lo ram danga chuan ni se jela ta na poisa tam tak choi thei ngal na ani khatiang ringot po kha thilpa ngai ni lo thilpa ngai anga lo ngai chinin omani chuan tu na chang chuan khongai takin kha no pang chon chai dan turani lawa no pang ten an rap pokani ti kha in lo shedon ya sexual abuse tuar tam takte hi chuanin abik takin no pang an ni laya an tuar ni chuan soi chuak lova an ma nia khatia lo tuar ve char top te po kha anom chin no pang le zwalu tu kan ni phei chuan khami kha thil ti lo turani ti po an shelo mi in an khwai khemani an khoi chia ni ti po anin shakher lo an len to nuwa an ngai to le da he kate lai ka chunga thil tleng ka thil pa ngai ani lo tin anin ngai to chuak chau the sexual abuse tam tak hi chung ko inkar thleng ani he hi thil pom har sa kan ti le kan oi du lo te jinga mi ni ma se thil tak tak ani a abuse tu kha chung ko member jinga mi lo ni ta se
no pangkhan lo soi chuak ta po ni se an chung ko min chiat na ai chuan police ne na thlen lo emo no pangkha thei ngil tir tum thangjok tlat chung ko anom chin domestic violence victim te sexual abuse victim te child molestation victim te hetiang ang traumatic experience thilton nuam lo le shi omrituk mishingin aton shim hian fragmentation na satak asyamani inner split aron nei tir ngala apakhat zok chu khathil khathleng lo se atia atwara shi omti m2 fragmentation pakhatanaya apakhat le zok chu thleng lo se ati lutuk na lama khan athil experience akha nol top 2 polar opposite lakin inner split ane tir ngala ni mishinga khan apani chuan atwar tu chunga khan anom ve a ahmi zo ka hi unkal to amielom ka thengil turani ka move on san turani ti tu zo khi abuse twar shim chuan hemi an thang zok chin an personality ne hi an integrate a pakhat zo khi chu atang pui thu in khoilai emo ayan khung bo min om mental plane a nge emotional plane a nge psyche a mentally emotional hi kan taksa physical ne hian a chan thailo a in zom fekani ti concept hi kan sha thiam huna chuan kan na kan tan bo san zong te hi kan sim vek nga damna kan chang thei zo kang shamanism a phe chuan soul fragmentation hi soul loss and dia soul retrieval ritual ti an perform chin indigenous culture tam taka chu bo inni thlengen an la practice ani shaman an la nei reng ani shamanism a chuan soul loss an ti chu mi in hetiang ang shock na salutuk an experience yan an taksa abuse an ton lai te khan mi in kutan thak lai emo pong swal an to lai te khan an taksa in khatiang ang shock ator lai khan an soul in an tharawin an taksa athwa sana chu ma chon an mani kha soul essence chen khatan hlau to a an mani kha an pum to lo ani an ti chin chu me experience so athen nu array bera ni thum nu a nge in soul retrieval an tharau ko let le na ritual perform angai ni an ti chin chu tiang ang khop chan an ngai poimo ani mishinga nanna athen the ani ti an sha chu tiang ang traumatic experience lo tong to chuan adam chu hunin chu zo lo pai char ta se ama engi athenang anna na ron lan chwa to nuwa hi chuan mu the aron lan chwa to chan taksa ate aron lan chwa hi chuan lo thei lovin damna kan duwa damna kan zong right chin sexual abuse victim te a hian ngai dan chalo deu me kan ne mi soi ka shifo me mi kum ting lawa pom swal tok te chu an hurlen du mi ban ngai an ti hi an soi ka shifo chin ka ngai to chianga a concept hi amakati mema domestic violence towards chin ten kum ting law ka ni line min ri grab na sa thei tu ka kamulai te min kek thau pa chua ta min nu ka dula te min chir zui pop pa chu mi chu ka tong non le chak tu ka min soi sa tu tur ka zong roi chin an tingai si lawa ani chuan sexual abuse chu arab thak te zok sia engtin ye chu an taksa in ama mo hlen de theyang tin ke in zo ta sha thiam har ka ti ama ki ka ti em ni soul loss le soul fragmentation point of view wa changa thlir chuan hetiang ang hurlen in ti te hi an hur wang ani lo an hurlen wang ani lo khongai takin no panglai pong swal to khwai khem tok te hi an hurlen ti asoi hi aram pum hian isimangu until to kha arab thak tok to annuwa annundan khatiang ang stigma kan da khan annun ti shom le swal don tuk chu soul fragmentation le soul loss point of view changin kan soyang category khata ni kan da vek thelo category pakhata chuan abuse to nu a physical contact le sex chung chang shim shima har sat na tok an om theya
mi in an kwa thut po a in veng ngal char te 6 man don po a she em te 6 man po a an ru chung ril taka she ti ru em category pakhat na a lo da ta ila category panina chuan nichina mi in a hurlen an ti ang chi kha nichina soil fragmentation karon soita kang khan hemi category panina a hian fragmentation kha an na sa em ani tu po in kan thil experience ma sak per hi kan thei hil me lo tro kan mi ngai na jong teu ne na voi khat kan in mu na te voi khat kan in date na te first kiss ti te kan sharing chin sexual experience ma saber me rap thak lu tu ka ton chuan a thei hil me don lo ti lui na in ama du thu ni nya da vin a chunga khatyang khan mi in an in nor mi ta a first sexual experience to arab thak ani tu chuan in ama inner split na sa taka nei tir heta chuan no pangte ani lai mi kha ama chungril no me cheno pangte momi pa no pangte traumatic experience tok tu kha a split pakhat a fragmentation pakhat ani a lera ma ve thung chuan kha experience ka tung nun du to lo ka ti re angai ka ti da mangai ti tu o bo ka pani han ama a chungrila anom du category pani na hi chuan in a traumatic experience hi a embody lo me ba ka a nol chak anat na tlan san chungin anat na ti da matuma ama chuan a chungri la a in shekher lo me thema se a psyche the function tir da na ni ama alo experience to ang lo devin ama du thu nge in minor ri na ni devin atak sa chunga thu nei na nei nge in ha a traumatic experience ka positive experience a nei thei adua na thu nge in sex love mang ta se damna achan pha angim ti kha a psyche ina signal la pe ka nia chu chu avati me ani ma se damna pek lo zia chu avati non po khan ama du thu nge le ataksa chunga thu nei na nei nge in shia sex avaman non khan damna hu lo ani achan chu nat na tan sia san chungin damna mu thei lo damna intinge kan mu thei anna tuar tu hi anat na kan hu saka anat na kan validate kan acknowledge kan pomangai kan accept angai step by step technique oma tuna hian he video hi sexual abuse victim survivor den in lo enani chuan shetura ka du che uchu innat na torkha inno panlai mi poni the mi pano pang me cheno pang in ni lai mi poni the in tle ro lai mi poni the man ni lo ka mi poni the eng tit lai mi poni se innat na torkha en san su ashi om lu tu kang kare tlem te ngai to chwari ngot po in thin te po phuduk duk the thei hilin tum lu tu ka achang chuanin e ngai to nya la vin ni tam tak tha kum tam tak te po in nun ni lo mang ve to the ma se in ngai to du lo wang khan nang ma ni chang han bo the la wani dam na nei tak tak in du chuan in na tor hi in accept ngai midang te shil ashi om don tuk in za pui don ka sha in experience ka za pui na chin tam tak in ne anga mi in an mu tan pha che uanga in nei zon na ko nga phei chuan nol pha ang che uti te po in lau fiau mai the a om tu khatyang ngai to na kha khatyang ngai to na in nei kha in dem om lo shim ma se in ti mia lo tu chu in experience kha a om lo ang me a khoi lai bo ma emo khunga da bo access theilawa za pui awang te annat tu le shi om ni tuk awang te a access theilawa da bo kha thil chalawani damin du chuan eng hun lai in ton rei to deu po ni ma se no pan lai mi lo ni ta se khami pa no pang kha me cheno pang kha connection va siam pui tum ro atiang thil achunga thleng kha arab thakani kovela hetiang thil athleng thei hi arab thak lu tok chu wan chuan a chap emo a khong vek emo sheom atilu tuka akun ngoi ani pon va acknowledge ro apeng kha no te chap I mu in khung bo tlat itum lawang no te chap angin ngai la pom la acknowledge la mangai na nen pom ro chu idam theina tur step point mo perani chu tianga iti ni lo chuan zoom mangine mo rethe thil mangine mo sex mangine mo damna I mudon lo I phum bawe mo nangma inveng chara I omani pon stress le anxiety na salutuk ba ka bidon lo che
har sa ang ti ka ring chu wang chuan step by step technique a awm a atlang pui thu in a summary ka ron soi ani kha domestic violence o hi normalize a kan en liam hi sima cha ka ti khop me no pangte kut kha ka siam that the angai pui tling te hi chuan in fanei an phu lo no pang zong zong te hian nu le pa chadeu ne an phu am ase nu le pa chen khat hi chuan fanei hi an phu lo ani sexual abuse molestation lo twar to te dan dan damna a awm mi in stigma tam tak hemi chung changa soile ngai dan an siam te hi an shia chian tok lo wang ani ti shaula soul fragmentation le soul loss chung chang shem ya lo chuan ka ti khan an soi renga a chan chu kan ri ru ina a shia thiam pialam hian kan taksa hian in finna le shia na intelligence ne ani athi sen na lung pu pa in control har sa chin ama pon soi ve ka lom an ti ang chi te kha hurna wang ani lo itaksa in tam na azon wang ani kha traumatic experience kha mental le emotional pain kha itidam the ani ti taksa ni shil che atu wang zong ka ni atopera thu cha ka soi du chu no pang le tle rol te hi veng hi man ma mo tak zet zet jong ka moi lo tak taka haute and feelings le and emotions te nol saka engatan ma ngai lo ti shia dewa hauna le nomna dewa piak te hi an phu lo chu aya cha chu an phu an nula tlang wal huna an nun tam zok an man dan tur an daron zir chho ve chawa chu wang chuan mangai na le shia thiam na ne na kai shuai an ma mo zok ani tuna somi chak chuakina aron soi tam takha adik iti chuanin comment lama han lo soi lela engponi second soi to ang khan somi chak chuak hianin thil ron soi tam takhe chu hel po tumela ani la taka chuanin hel na tur hi om vak lo ni tiang khop chuan hei hum sual dai pal kan tiang chi tan hianin aron a huai sen hle me ni poni se tuna soi zong zong kha adik iti nge dik chia lo iti zok ti kha comment lama khanin ilo soi le don nia